Naga manu khan, ami bi ekta kotha koi dibo. Situation te base kuri kena etu bar hala kuri thaka, badnam bi khai thaka, kineka hobo? Awaz hi bishi ase na, hosa mon para kam kuribo sabo. Facebook, YouTube te sa time te toh sob bi Congress toh pass hoi jai kena dikhi ase. Hoile bi ketia ami khan vote maribo, etu din te kineka hobo sai sabo. Hoile bi ami kobole mon ja toh Nagaland bhitor te thaki kena TikTok khuli kena dance kuri thakibo, reels kuri kena kheli thakibo. Apni laga jaga safe nathakise koile toh etu khan bi sob aste aste ban hoi jabo de. Etu khan sob right pabo nimite TikTok bana manu hoile bi etu opor te TikTok banabi. YouTube video, funny video, correction video, kisim bana manu khan hobi etu opor te banabi. Banai kena hosa bi mon te chuibi. Kuntu thik kam kuribole ase etu kuribi. Thik para nachuna ke leaders karne toh biya khan rakhi kena mathi toh bhal banabo koile ketia bi nahobo toh. Etu leaders khan laga move te dunia toh berai toh. Aro bhoi kuribole bi kam nai. Leaders toh ki, tai khan nathakile bi dusra khan thakibo toh. Dusra khan nathakile ami khan thakibo toh. Aro ek din toh ami khan hobo naparile ami khan laga bacha khan hobo toh. Etu karne lesson toh dangor rakhi dibo lage. Hosa kam toh ki ase etu kuri kena dekhai dibo lage. Etu para apni khan, ami khan, sob Naga manu khan, empty vessel makes more sound na hosa ase, etu janibo. Ami etia tak judge kurina opor te toh bishi bhal jai ase. Etu nisna hope ase. Aro sabo after result te ki hobo. Video etu para biya wala banabo na, etu ke sabas dia laga banabo na, amar Nagaland manu khan opor te, Naga manu khan opor te etu video moi bi viral kuri di ase de. Sob manu khan mon mili bi jita dikhibo.